Horas madihita salhuna adorang sutabigi turpu jami ta pertanyangan ta pasada marohatta martanyang nahita. Asini roha madihamu do dame nasian debata ama. Dot sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluhuna. Amen. Diamu do ngasapur siaun di bagasan Kristus Yesus. Turpuk jamita pertanyaan epistel Minggu 12 November 2020. Imana tersurat di Amos 5 ayat 10 lalu, satu di ayat 27 sonoma didok disi. Marjea manasida kana mangapian diari ni Jehovah. Tungaha labamuna siani hahulu muddo arini Jehovah dada hati urun hirasongon halak nama purus maradu pusina gabe dijupakon babiat ibana jala dungro dijabu ibana gabe mangusadde tanganna tudorpi HP di pargu ulu ibana dah hahulumon tongon arin Jehovah jala dada hatiuron hagula podo dang marsinodang huhagigihon biasa nau mida akka ari rayamuna jala dang dihalomor rohakku akka luhutamuna ainak pe dipilih kamu tua waka pelia si tutungon doho pelian si panganon dang lomoro hakku disi pelian hamuliateon sian pinamuna pamuean pe dang pardulia disi paholang masianau haguturon niakka edemu jala dang lomoro hani pinggolhu ubege suara ni sordammu jadi margiling-giling ma songon aik uhumi jala hati goran songo sungai naso olo marsik tungadong ma akka pilia si potongo do si panganon di pasatamu tuau di halongonan saliling si 40 tahun hamuale pinopar ni Israel atong usungon muna ma udung-udung ni raja muna rodi ojani gana-gana muna tole bitang ni debata muna akka nabi nai muna dihamu jadi tugoku mahamu terbuang dau salpu sian Damaskus nimna Jehovah debata Jebaot guarna ima sahana diamu dong asa porsiaon dimulanai sadiatusi jala di hati dakon hala Israel do babu adong sada ari ni Jehovah sibain haluaon nabui paurotto nasida sian akaragam ni si taunon dohot akka naniar sakko nasida di pangguluanna jadi di si marsi jongjong di batara pun hamulion na dopak nasida ari nasai hinirim ni rohani nasida do ari i ala hasonangan nasida do masa di ari hatiurod do di nasida napatiuron hu paturehon nasida ari hahulungan ni rohani di batadui jala hapataran ni asini rohana mida bangsona di buku panurirang Amosope di parhatopot nasida do ari ni Jehovah ima ari na duminggat di nasida ari halalas ni roha ala di si saya manupak Jehovah si bain hangulua di nasida ala laos di patorang domuse ia ari ni Jehovah nani hinirim ni roha nasidai dada ari hati urobe alai hahulumudo ari hagula podota hamaguan dinasida anggu ari
ari parohojea di nasida. Artina haroro ni ari ni jahuba di gobaru songon halak nama purus mararupu singa. Gabe dijupaku babia ibana. Gabe mangusad de tangan na tudorpi HP di pargu ulu ibana. Dia mudo ngasa porsiau marlulu madibata diak ka pangalaho. Do pabahenan nasida naguk si pautotoi. Parnguluon ni bangsa Israel nungatung madau sian ngulu na hobar tu suhat-suhat halomuan ni dibata. Salpudo siar rohana sida pabua nasida bangso naniasian jalan nani hinokko ni dibata. Di parguruhon nasida do ngulu na binasa. Jala na toktong na dibasa-basahod dibata. Holan payu hiut hisak na do pasubu tagasna. Akka rupa-rupa perduru do saya di parwaho nasida. Alai roha perbagaso dihagigiud do najupang di nasida. Jala malodo nasida manipus bakku do pangalaho na hurang marhitiaka praktek peribadahana si sobau nasida di bata. Ulido hata nasida martuhan. Uli paredeonna. Pelia pedi peleo do tu debata. Sahira nama dok muliati do nasida tu debata. HP saluhu nai akka napinatu panai holan si paoto sabing do. Hanya kemunafikan. Gok gabus do pabayana nasida. Jala mangulu si palecem do na toktong di ulau nasida sasudena. Gok si paula-ula do tahe. Ido bain na kuras di hataon panurirang amos dison tu nasida. Ubanay didok huhagigihon biasa nau nida ari raya muna. Jadi yaitung rohana sida na hurang pujiat di bata. Ubay di paula-ula lau mamuji-muji di bata. Diripu do na hurangan di bata. Ubay na dihehe rohana sida pasauton pilihan. Diri pun nasida si panggaro di bata ubay na saya dipatupa. Hari raya do parsobau di bata. Saya martakang ni roha do bangsui soolo bau-bau rohana sida. Atik pe nunga dipaduduhon di bata akka hasosonggok ni sitaunon. Alai tukso mula do rohana sida tu di bata. Gabe marhapo satu halak naguguru nasida. Gabe dipahosing gabe pugu. Jala dilutak hati gora tutang. Dang mararga do hati gora be di parnguluan nasida. Di hasomorhon nasida do jolma pamudai di partukuan. Jala marbias-bias nasida nida halak sidok nasitong. Dia mudo asa porsiau di lubau di bata do asa di hari koto nasida na dinggan. Asa mangulu nasida. Di bege nasida do nian luba-lubai aledang dihangguluhon. Dang diulahon. Jala tungdau do rohana sida. Ia tahi do rohana sida nama setujuan si pasauton. Halanima dia muaka do asa porsiau. Diari ni jahuba na pinarsitan ni nasida ima hangguan. Jala laus ima gabe ari haleau di nasida. Ari na tarduru nasida sian halomoan do asiasi ni jahuba. Ikut tarbuang manasida holang sian debata. Jadi mari hite turpukon dipaingok do hita akan tinubus nirbata marhite-hite Kristus Yesus Kristus. Unang say holam mangalului parutungat diri. Alai mangulu mahita di bagasan holong nei. Sude akan taula baik parsobauta ikut tubuh do sian holong nasiat di bata. Alani bicara dong di petiki parasia di pasak di bata tu hita tapak ke mangulu tau diadupan ni Tuhani. Tajalo ma Tuhan Yesus Kristus gabe si paluai. Asa moloro pi are ni jahu bedang arsak be manggu hiru hatta.
alai justru gabelas ni roha do asonangan nama atong tapake mangulu taon gabi pilihan na mangulu di adopanna. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na marhabangsa iban wakitjang. Tamasi tutudo Tuhan. Hami ikut toktong mangulau nadinggan mararupugko. Asa dapotan las ni roha hami di ari-ari naung ditutuko di tonga-tonga ni ngulu nami. Marhite jamita na kubigi hami atong suatu may di roha nami asa maru marparbue hobar tupang ulau nami. Asi maroham tangyong masalu na ele-ele do pangiduan nami di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus yoko pami. Amin. Horas madihita salhuna.